saate toob teieni meelelahutusportaal Vinn.ee. Tere jälle kõigile ja tere tulemast taas vaatama või siis kuulama spordipanustamise teemalist saadet Petime. Mina olen endiselt Oskar Taimla, minuga on endiselt Kristjan Ättero. Tere! Ja Andres Okkalov. Tervist ka minu poolt. No kuidas siis selle nädal on läinud, et kui eelmine nädal Andre südali katki Arsenali kaotuse või viigi pärast, siis see nädal Arsenal suutis Manchester Unitedit võita, et kas oled õnnelikum või süda on seekord katki selle nende võrkpallikoondise mannetute esituste pärast? Ei, no väga meeldiv tõesti, et Arsenal võitis oluline mäng ilmselgelt. Aga võrkpallikoondises, et ma ise arvaks, et ei üllatatud ei positiivselt ega negatiivselt, et Sveits võideti ära, mis oli põhimõtteliselt see miinimum eesmärk, aga ei suudetud ka nagu... See oli ka väga raskelt tuli ikkagi. Ja no jah, nii-öelda, et lasti nagu vedelaks seal lõpus, aga noh, väga raske alagrupp oli ikkagi ja Belgia oli tagant järgi ka nagu hirm kõva, et noh, kahjuks ei hakkan nagu ammas sinna peale, aga ma arvan, et noh, suures pildis nagu, et mingisugust nagu nii-öelda väga nagu negatiivset mängu nagu ka ei olnud, et täitsa nagu suht minu nagu ootuste järgi pigem nagu. Rikberg peaks jätkuma peatreenerina. Ah, ma ei oska niimoodi öelda. Ma ise pigem olen seda arvamust, et võiks olla nagu hea nagu, noh, mitte et ta ei oleks nagu hea treener, aga mingi välismaa nagu väga nagu noh, nagu korraliku CV-ga treener, et kui on üldiselt, kui on siit Eesti nagu maastikult võetud mingid treenerid, ükskõik mis spordis, et siis noh, nende nagu selline võimekus nagu võib-olla ei ole nagu see, et me ei viia nagu täiesti nagu sinna noh, nii-öelda eliiti. Kristjan, kas sul ka eelmine nädal mingi spordisündmus selliseid emotsioone tekitas? Võib-olla ainult F1, et ei läinud päris nii täpselt, nii nagu ootsin, aga üldiselt midagi väga hinge riivavad ei olnud, et elasin kaasa oma panustel. Jah, ja eks nendest jõuame ka saate jooksul rääkida, nii et lähmegi saate jooksul. Panustamise ABC. Teema, millest me täna rääkima hakkame, on siis kihvekontorite poolne võitvate kasutajate limiteerimine. See on teema, millest me võib-olla tahtsime natuke mõnes hilisemas episoodis rääkida, aga kuna selle kohta on tulnud üsna palju küsimusi ja tagasisidet ja soovi, et me sellest räägime, siis räägiks, siis me otsustasime selle teema natukene varem ette võtta. Sisuliselt, kuna spordipanustamine on ikkagi äri ja iga äri eesmärk on teenida kasumit, siis on nagu ka aru saadav, et kihmekontoritele ei meeldi kasutajad, kes pikas perspektiivis võidavad raha, nad on lihtsalt selle kihvekontori ärile kahjumlikud. Ehk siis ühesõnaga kihvekontorid nii-öelda limiteerivad nende kasutajate panuseid, kes siis kihvekontori silmis on pikas perspektiivis võitvad panustajad. Et näiteks kui nagu standardsed limiidid oleks näiteks 200 eurot ühele panusele, nagu kõikidele kasutajatele, siis oletame, et kihvekontor tuvastab näiteks, et Kristjan on võitev spordipanustaja, siis ta võib nii-öelda limiteerida Kristjani panuseid näiteks 10%, mis siis tähendaks, et Kristjani maksimaalne panus oleks 200 euro asemel 20 eurot. Sellist praktikat harrastavad sisuliselt enamus kihvekontorid maailmas. On mõned üksikud, kes seda ei tee, aga enamus ja ka kõik Eestis olevad kihvekontorid seda praktikat harrastavad. Mõned on natuke agressiivsemad, mõned on natukene nii-öelda liberaalsemad võitvate panustajate suhtes, aga sisuliselt kõik Eestis tegutsevad kihvekontorid nii tegutsevad. Olgu muidugi täpsustuseks öeldud, et me räägime siin ainult limiteerimisest, nii-öelda nende kasutajate limiteerimisest, kes siis nii-öelda ausal teel oma teadmiste põhjal võidavad, et kui me räägime siin sellistest asjadest nagu multi-accounting, court-siding, ma ei tea, kokkuleppemängude teemad on ju, siis need me jätame siit vestlusest täiesti välja, kuna need on konkreetselt kihvekontorite reeglite rikkumised ja sellised asjad lõpevad reeglina kasutaja lihtsalt sulgemisega, mitte siis limiteerimisega. No jah, võib lisada, et court-siding, et siis on nagu, et sa oled nagu kiirem sellest nii-öelda feedist, mis nagu kihvekontoril reaalajas siis tulevad kõik need sündmused sisse, kas siis löödi värav või korv või
mis iganes ja siis kui sa istud nagu teatud hetkedes, kui seda tehakse näiteks telepildi kaudu, siis sul võib nagu eelis olla, kui sa istud staadioni kõrval. Aga pigem nagu ma arvaks, et see court siding, et see nagu ikkagi lihtsalt jäetakse nagu limiteeritakse su account nagu maksimaalselt, mis on siis üldiselt kas 1% või nulli täiesti. Või täitsa jah, et sa saad nagu sent ainult. Aga jah, päris nagu accounti nagu sulgemist ma nagu selle koha pealt ei ole veel näinud, aga ilmselgelt ülend asjad on nagu seal sul on nagu noh eriti multi accountimisega, et siis kui sa kasutad kellegi teise kasutad, et siis on nagu see võimalus, et sulle nagu võetakse ka raha nagu täitsa ära nagu sult, et nii-öelda selle latency koha pealt või nagu court sideimisega, et seda on nagu mure, et ma seal pigem ei kardaks. Ja ühesõnaga, kui sa rikud nii-öelda kihvekontori reeglid, siis sa pead olema ka valmis kõige karvimateks nii-öelda tagajärgideks. Aga jah, meie täna räägime siis puhtalt sellest, kuidas kui sa panustad oma teadmiste pealt, et ühtegi reeglit rikkumata, et siin limiteeritakse sellisel juhul. Ka, et millistel juhtudel, Kristjan, äkki seda kihvekontorit teevad? Millal nad limiteerivad võitvaid kasutajad? No, kõige tavalisem on see, et sa jääd lihtsalt oma peti tehes kohe silma. Et võibolla ma alustakski siin nii-öelda kõige sellistest lihtsamatest asjadest, millega siis silma jäädakse, sest nii-öelda sportsbook inimesele, kes sellega tegeleb. Et kõige tavalisem on ilmselt see, et kui neid mingi hind muutub kuskil ütleme nii-öelda mõjuvõimsemates bookmakerites, kes mõjutavad nii-öelda turu keskmist hinda, aga sinu enda feed või kus iganes sul sinu enda koefitsiendid tulevad ei ole järgi jõudnud, eks siis su hind on nagu väga nii-öelda hea panustajale, siis targad kasutajad panustavad seda hinda, see on siis üldiselt nii-öelda turu kõige kõrgem hind. Ja siis noh, see on siis kindel nii-öelda value sellele panustaja jaoks ja siis sellega nagu üldiselt sinu tuleb palju kasutajaid peale ja siis sa jääd kohe sellega oma kontoga ka silma. Eks siis see nii-öelda läheb sinna hulkad. Neid panusid võibolla teevad inimesed, kes on juba varasemalt ka limiteeritud, eks siis nende panuste suurust on vähendatud. Ja siis sa oled nendega nii-öelda samas seal grupis, su petid on samal asjal järjes. Siis sa jääd nagu kohe silma, et sa teed sama asja, mida inimesed, kui te olete varem juba limiteerinud, eks siin limiteeritakse ka kohe otsa. Et see on selline kõige standardsem viis, kuidas võitvad mängijad üldse panustavad. Kuna sellise panuse tegemiseks sul polegi vaja mingid erilisi teadmisi, ainult andmeid, et seal võibolla pinnakel on muutnud kahe pealt 1-7 peale, aga siin Eesti puki hoiab ikka kahe peale, eks ole. Et ühesõnaga, kui kihvekontor nii-öelda tuvastab, et just kui nende hindades on olnud mingi viga, näevad, et võitvad panustajad on panustanud, siis nad vaatavad, millised inimesed on sinna veel panustanud ja siis sa võid nagu nii-öelda silma jääda. Ja noh, siis teine asi on, mis on ka natuke sarnane, aga mitte päris on siis, kui on väga selged vead. Ehk siis näiteks võibolla kuskil süsteemisele midagi valesti, et otsid on tagurpidi, et siin võibolla, ütleme, Real Madrid mängib Barcelonaga kossu ja Real peaks olema 1-5, aga ja Barcelona ots 2-5 mänguvõidule, siis tegelikult on vastupidi, et Real on 2-5 ja Barcelona 1-5, et siis noh, inimesed tahest tahtmata näevad seal väga head võimalust ja nagu kasu teenida, aga see viga tuleb üldjuhul alati välja, varem või hiljem ja siis kui su konto on, noh, nad vaatavad kiiresti su konto üldseisu ja kui nad näevad, et võibolla see mees on siin kasumis ka ja siis on väga lihtne nagu sealt jälle aru saada, et see mees nagu panustab vigu või siis on isegi mingi tehnilised probleemid, näiteks laivis võibolla seal mingid väravaid ei uuendata või mis iganes tehnilised probleemid, et paljud kasutajad on siis kohe nagu neid vigu valmis karistama, aga samas bookmakerid nagu nende jaoks on see väga lihtne viis näha. Ja üldiselt, kui sa näiteks, noh, vähemalt ma arvan, et meil kõigil on üsna sarnane lähenemine, et kui sa üldiselt tead, et sul on nagu mingites sportides nii-öelda teadmiste põhine eelis, on ju, sa oled võitja spordipanustaja, siis sa üldiselt vähemalt meie siin, ja parandage, kui ma eksin, üldiselt selliseid suuri vigu, nagu isegi kui me avastame, me ei panusta neid, sest me lihtsalt kaitseme oma kontot. See konto on nagu rohkem väärt, kui see nagu, et see potentsiaal on nagu võit üldiselt. See üldiselt oleneb, mis konto on, et kui ta on nagu low value bookmaker ja max bet on suur, siis see võib olla seda riski väärt, aga üleüldiselt see ei ole seda väärt, nagu, et ma ei pigem ei soovitaks seda. Sest tihti ka kihvekontorid, kui on selline väga konkreetne error, nagu sa rääkisid, et kus on koefitsiendid on vastupidi, siis see on see, et sa teed selle panuse suurelt, sind märgatakse, sind limiteeritakse, aga on ka väga suur tõenäosus, et kihvekontor, neil on reeglites kirjas, et kui on väga nagu täiesti selge inimese error, et hinnad on valesti, siis nad võivad nii-öelda selle panusega tühistada. Ehk siis sa kaotad oma konto ja mingisugust raha see on üpris tõenäosus. Et see on hea, ma arvan, et see on aastatega paremaks läinud, et võibolla see on
kui mina alustasin kuskil 10-15 aastat tagasi, et siis nagu ma mäletan, et ma sain nagu seda teha, aga ütleme viimase 5 aasta jooksul ma arvan, et ma olen iga kord vahele jäänud ja on pret tühistatud. Kui me siin eelmine saada rääkisime closing line väärtuse võtmisest, kas see on ka miski, mis võib Kihlve kontoritele silma jääda? No kindlasti, jah. Eks nad käivad ka ajaga kaasas ja on nii-öelda juba automaatsed tuulid kindlasti paljudel, kas siis jälgivad seda, et mis hinna kasutaja sai panuse hetkel ja mis oli viimane hind, mida bookmaker pakkus enda laivi minemist, ehk siis kõige täpsem hind. Ja siis süsteem vastavalt sellele nii-öelda value protsendile arvestab, kui hea või halb see panus oli. Ehk siis kui sul nagu, nad näevad, et sul on stabiilselt nii-öelda bookmaker jaoks halvad panused, ehk siis sa saad closing line väljut, siis on jällegi väga, väga kerge otsus limiteerida. Mis sa selle vastu teha saad, eks siis see ongi juba see, et sa ei tohi nii-öelda silma ääda, et nad neid nagu su kontot analüüsima hakkaks. Ega nad ei jõua kõiki kontosid üks saavad analüüsida, neid kontosid on nii palju, et sa ikkagi jääd silma nii-öelda seal, kui sa teed panuse hetkel või nad vaatavad tagantjärgi, kes on teinud siin mingisuguseid nii-öelda vigadele panuseid, eks ole. Et selle closing line value, see on pigem juba see, et kui sa oled vahel jäänud, siis on juba nagu hilja, aga jah. See, nagu, see on ka asi, kuidas sa võid nagu, sa võid küll mõelda, et sa pole nagu midagi konkreetselt väga halba teinud või suurt panust pand kui kahtlasel asjal, aga kui sa juhuslikult keegi vaatab sul kontot, siis sa no, võivad selle pealt sind. Isegi kui sa kaotad need panused, näiteks sa võid panna 20 väärtusega panust closing line väljuga, sa oled võibolla kaotanud seal bookmakeris, ma ei tea, 500 eurot, aga nad ikkagi limiteerivad, sest lihtsalt pikas perspektiivis on need võitvad panused ja nad teavad seda. Ma arvan, et see on huvitav asi, mida just nagu üle käia, et see, et sa oled tegelikult Kihlve kontoris miinuses, ehk siis sa nagu oled raha kaotanud, see ei päästa, see ei pruugi sind päästa mitte mingi. Ja et see, et sul nüüd kasutaja on nüüd miinuses, see nagu, et nüüd ma olen saanud umbes nii kaua mingisuguseid vigu nagu seal pettida, et siis nagu enne kui ma kasumis selle nagu nii limiteerit, et seal on isegi nagu täitsa tavaline, et teed kuskil uute kohta kasuta, teed mingi 10 panuste peale, siis seda esmast reviewd nad vaatavad, et sa võid ju oma 7 panust kaotada, sa võid miinus olla, aga kui sul on nagu, noh, eks seal töötavad ka nagu vastas inimesed, kes ikkagi nagu jagavad asjadest ja kui nad nagu näevad, et okei, selle mehe vastu nagu pikas perspektiivis nagu ei taha, siis sind lihtsalt lõigatakse ära ja seal on nagu pidu läbi. Ja et kui sul ongi, kui sul nagu panustamise muster näeb nagu väga halb välja, siis ei ole vahet, kas sa oled. Nad isegi ei oota tulemusi ära. Aga sellega nagu seoses on veel see, et noh, et kui sa oled nagu võitnud, eks ole, sul ütleme konto, sa võidad raha, enne, aga ütleme näiteks sa panustad laivis, kus ei ole closing line väljut või sa oled võitnud niimoodi, et sul ei ole closing line väljut, aga sul on juba mitu seda panust, eks siis suur sample, siis sind ikkagi pigem limiteeritakse, sest esiteks nagu bookmakerid võibolla ei taha iga kasutaja peale nii palju aega raisata, et analüüsida või nad ei saagi aru näiteks, et kuidas sa võidad. Mõnel inimesel on selline nii-öelda angle hea, nagu, millega nad võidavad, bookmakerid saagi aru ja nad ei tahaks sinna aega nii palju pühendada sinna. Nad näevad, et see mees on 300 panusega, ütleme stabiilse stake size'iga sama asjaga võidab, siis nad lihtsalt limiteerivad ära, et see on nagu nende jaoks kindlam, kuna matemaatika ütleb, et see mees võidab, eks ole. Või siis noh, nad selle pealt saavad muidugi infot ka, et võibolla enda seal pricingut muuta või teatud marketitele, aga üldiselt ikkagi see, noh, nad ei öelda, et see mees hakkaks kunagi tegema nii-öelda miinus EV panuseid, kui ta on nii kaua teinud. Isegi kui sa selle tema konkreetse ühe ängli ära eemaldad, siis noh, sul on ikkagi lihtsam teda nii-öelda limiteerida long term, kuna see on nii väike võimalus, et see mees kunagi nagu kaotaks. Ja no kindlasti, mis me räägime sinne mustetesse, kindlasti kui sul nagu enamus panused on mingisugusele väga madala content, väga madala leveliga contentiline, eks, et noh, panustad ainult ranna võrkpalli, on ju, et siis ilmselgelt see näeb ka nagu väga halb välja. No ütleme, jah, sest noh, bookmakerid ikkagi, kui nad vaatavad panused, siis neil nii-öelda ekraanil tulevad erinevad panused järjest sisse ja nii-öelda sa panustad, jah, ütleme, siis sa pead seal ranna võrkpalli esimese seti võitjat, eks ole, siis see nagu tuleb kohe silma, et noh, rohkem kui seal mingi jalgpalli või korvpalli nii-öelda panus. No, kindlasti, jah. Et siis Andri, võibolla me no, põgusalt siin rääkisime, aga mingid soovitused nagu inimestele, kellel on, kes leiavad nagu plusse EV kohti, kes on justkui võitvad panustada, et kuidas siis nagu kauem ennast varjata Kihlve kontorite risk management tiimide eest? No jah, eks kindlasti on nagu viis, kuidas seda teha. Põhimõtteliselt nagu lõputult nagu seda on nagu raske ikkagi teha, et mingi hetk sa nagu vastajad vahel, aga mingi sa saad venitada nii-öelda seda sa saad aega. Nagu venitada oma seda aega ja nagu alustades võib-olla sellest, et nii-öelda kronoloogilises järjestuses, et ära tee nagu oma esimese deposiidiga, ära pane nagu kõik oma raha nagu korraga sisse, et eriti kui me räägime nagu suurtest summadest, et Kihlve kontorid nagu näevad seda,
ja ilmselgelt on nagu kui sa kohe siin oma esimese sissekandega teed nagu mingi monster suure nagu sisse, et seda nagu kohe need kasutada on nagu natukene suurema nagu jälgimise all. Siis esimesed, kui sa nagu saad oma uue kasutaja, sa tead, et sa oled nagu võitev panustaja, siis oma esimesed, noh, üldiselt on see nagu 10 vähemalt omast kogemusest, et esimesed 10 panust näiteks tee nagu ohutuid panuseid, et pane kas siis laivis mingisuguseid meistrite liiga mingid kombosid või ükskõik mida, et paljud kihlveo kontorid, nemad nii-öelda profileerivad oma kasutajabaasi ja just nagu seda peale kasutaja registreerimist esimesed mingi teatud hulk panuseid, kas see nüüd on 10, 20 või mis iganes, et kui sa suudad nagu sealt nagu oma kasutajale panna mingi märgi, et tah, et see on nagu ohutu kasuta, siis sul on nagu edaspidi on nagu väiksem nagu variant, et sind nagu lõigatakse nii kiirelt. Siis, ma lisaks sul vahel, et sa teed need esimesed panused, et üldiselt ma soovitaks need pigem siis isegi nagu natuke ajaliselt nii-öelda teha, et mitte, et sa teed need 10 panust kohe ja siis kohe nii-öelda teed oma nii-öelda teravad panused, võitud panused, et jagada need panused võib-olla ära nagu 10 päeva peale või noh, ütleme nädal kuskil, et siis on sul see märge küljes, unustatud konto, eks ole, et siis sa võid sinna. Ja võib-olla ka nagu panustamise suurus, et noh, et inimesed, kes näiteks arvutavad oma kindlalt väärtust välja, on ju, vahel neil nagu väga palju varieerub see panustamise ühik, on ju, et siis võib-olla algus ka, et hoia lihtsalt nagu siukest flat panustamis, kui sa paned mingi 57,5 eurot, sest sul on arutatud, et see on parim EV, siis see ilmselt kohe näeb välja, kui inimesed on nagu väga nagu konkreetsed nagu panustamisühikud, et see on kahal veel, aga jah, jätka. Ja siis, noh, nagu me juba enne ka mainisime, et ära nagu panusta nagu mingisugustele ilmselgetele vigadele, et see on nagu põhimõtteliselt nagu A ja O, et kui sa tahad nagu kasutajatest kiiresti ilma jääda, siis noh, omal nagu omast kogemust rääkides, et siin on tegelikult nagu nii-öelda oma nagu kogemuses või oma nagu pettimis nagu saagades igast nagu sigadusi tehtud, et petitud mängudele, kus nagu kick-off on nagu tegelikult juba, kas mäng käib või on isegi läbi, aga kihliva kontoritel on nagu mäng üleval, et sa nagu tead nagu tulemust põhimõtteliselt, et nagu tänapäeval see on nagu nii, noh, nii raske on nagu mitte vahel jääda sellega, et ja siis panusta nagu nii-öelda tipptunnil, et proovi oma panuseid panustada siis, kui nii-öelda keskmine inimene seda teeb. Üldiselt inimene pigem ei panusta sul mingi kell 8 hommikul mingisugusele mingi Eesti jalkale kohe hakkaks nagu laksima vaata. Et noh, tihti panustatakse, ma arvaks, et need nagu nii-öelda see tipptund ongi nagu peale tööd õhtutunnid nagu mingit, ma ei tea, äkki mingi 7-9 või noh, proovid nagu umbes nagu nii-öelda ajastada ka siis, kui nagu rohkem nagu volüümi on kihlive kontorites. See ongi see, et kihlve kontori näeb kõiki sisse tulevaid panused on ju, ja kui sa teed seda kuskil hommikul, kus on väga vähe panuseid ja sul on mingisugune kahtlane panus või nii-öelda panus, mis on, võiks silma jääda, siis see jääb ilmselgelt paremini silma kui siis, kui kõik vahetult enne mingi Champions League mängu algus panustada. 100% jah. Ja siis kui sul on nagu see nüüd, siis kehtib siis, kui sul on juba nagu panuse suurus on nagu selline, et see on nagu märgatav summa, et on ka võimalus nagu panuseid nagu hajutada. Ühes kihlive kontoris on näiteks see, et kui sa tead, et nagu sündmus on mingi nädala aja pärast, sa võid panna näiteks nagu, kui sa ei taha korraga mingid iigel summat nagu peale laksida, et sa tead, et see on mingi super hea, sa paned nagu osade kaupa. Või siis isegi parem on võib-olla see, et sa nagu paned mitmes erinevas nagu kihlive kontoris, et sa paned nüüd näiteks kihlive kontor ühes, kahes ja kolmes jaotud näiteks kolmeks oma panuse, siis väiksemaid panuseid nagu, noh, ilmselgelt jälgitakse vähem suured, iigel suured panused, need jäävad nagu super kergesti silma, et nagu me siin oleme rääk, kihlve kontorit ongi nagu reaalajas, nad näevad nagu kõike, kui sul on nüüd valida, kas mul on siin nagu 500 eurone panus või siis tuleb mingisugune nagu 150, siis kindel prioriteet on nagu kohe see nagu 500 ikkagi, et sa nagu näed nagu, sa suudad võib-olla natuke varjata ennast. Siis paljudel kihlve kontoritel on siis selline nagu võimalus, et saata referaalisse või siis nagu manuaalsele ülevaatamisel oma panust. Kui sa läheb üle limiidi. Täpselt, et kui sa nagu tunned, et sul on, noh, tihti ongi see, et sa tunned, et sa tahaks nagu rohkem panustada, siis sa saad nagu sinna ülevaatamisele saata panuseid. Mina üldiselt, kui sul on nagu, kui sa oled võitev kasutaja ja sa tahad nagu radari alt nagu läbi minna, ära nagu pigem saada, sest et
sa saadad selle panuse sinna manuaalsel ülevaatamisele. Sa ise annad endast teada põhimõtteliselt. Jah, aga siis ka nagu tahest tahtmata su kasutaja nagu saab nagu vaadatakse üle ja eriti kui on nagu mingisugune selline ilmselge viga nagu, see on nagu noh, sa nagu lihtsalt on, annad põhimõtteliselt teada ja et annad kihlve kontrolli teada, et jaa, tere, et ma tahaks nagu siin laksida mingi 500 eurot peale, et see on ilmselge viga, et nad lihtsalt ütlevad, ei, ei tähja, su kasutaja on nagu läinud. Aga kui su konto on juba limiteeritud, on ju, siis see nii-öelda... Ja, siis ei ole nagu väga suurt vähet, et... Pole midagi kaotada. Yeah. Ja võib-olla viimane nagu selline soovitus, et noh, siin mainiti ka, et panusta nagu esiteks ilmselgelt proovi nagu, kui sa tahad, et sul kontot kestaksid, siis noh, paremale kontendile, et kui nii-öelda paljude elukutseliste mängijate eesmärk on ikkagi pikas perspektiivis võita nagu tugevate liigade vastu, et oleme nagu reaalsed, et siin kui sa nagu päris nagu, ma arvan, et noh, palju lihtsam on piitida mingit Eesti liigat, aga isegi kui sa seda piidid kuskil mingis Eesti kihlve kontoris, siin lõigatakse nagu võrdlemisi kiirelt, samas kui sa suudad seda teha mingisuguse Premi või Champions Leagueiga, see on nagu, need mehed nagu ise mõtlevad ka, oo, seda on nii hirm raske piitida, vaata, et see ei ole võimalik ja siis sul need kasutajad kehtivad. Ja kui sul ongi head nagu panused, mis sa tead, siis kui sa oled nagu piisavalt kindel, see on nagu oluline, et sa pead olema nagu väga kindel, et nad on nagu head panused, neid saab ka kombodesse panna. Et kombo on nagu selline, kombo panus on nagu huvitav selline, et kui sul on nagu võitvad panused, sa tead, et need on head panused, siis see nagu võimendab su seda nii-öelda EV-d nagu, aga samas seal on ka nagu suur risk, et kui sul on nagu halvad panused, sa nagu võimendad enda seda nagu miinus EV-d, et see on nagu need käärid on nagu suured seal kombodel ja kombosid ainult pigem nagu panustada siis, kui sa oled nagu täiesti nagu nii-öelda, sul on proven, sul on nagu hea nagu sul on mitu nagu suur sample on all, et sa nagu täpselt tead, et need on nagu väga head panused, et siis on. Kuna 95% panustest, mida kihlvekontorist tehakse, on miinus EV, on ju, siis kihlvekontorite jaoks, kuna näevad kombo panuseid, siis nende jaoks on see, et kõige ohutum asi sisuliselt. Selles mõttes, et no, et kombo panused, kuna sa korrutad oma seda nii-öelda EV-d läbi, siis see nagu, siis see lihtsalt kihlvekontori jaoks on nagu suurem kasum, on ju. Et siis ongi, et nemad näevad seda justkui ohutud petti, aga kui sa tead täiesti kindlalt, et sul on väärtus, siis samamoodi sa tegelikult korrutad oma nagu, väärtust läbi. Et ega meil siin muud ei olegi soovitada või soovida, et pikka edu, pikka iga kõikidele võitvatele spordikontodele, spordipanustamise kontodele. Tulevased spordisündmused. Nii, aga võtame nüüd ette siis tulevased spordisündmused, et FIBA korvpalli maailmameistrivõistlused on jõudnud otsustavasse faasi, et poolfinaalid on meid ees ootamas. Et võib-olla enne, kui me poolfinaalidest räägime äkki kiirelt siin palju, Eestis vähemalt palju elevust tekitanud Baltimaade edust, et Leedu ja Läti mõlemad top 8. Võib-olla see Leedu edu, Läti edu on nagu ägedam asi, et see Leedu edu on võib-olla nagu natuke odotavam. Et, aga räägime võib-olla enne, kui me Lätist räägime Leedust. Et kas Leedu keeras endale nahka sellega, et Ameerika kotti panid, et kui nad oleks oma alagrupis teiseks jäänud ehk USA-le kaadanud, siis nad oleks saanud veerandfinaalis vastu Itaalia, kelle vastu minu hinnangul oleksid nad olnud väga selge favoriid. No väga selge favoriid, jah. Ma ei... Jah, no, selles mõttes matemaatiliselt oli see kindlasti neile halvem, see on selge. Et, neil oleks olnud suuremad võimalused, aga ma ei tea, mis oleks juhtunud ja... No ja. Plus korvpallur ikkagi ei lähe kaatama ka, et seda nüüd, et... No selles mõttes, et jah, ma... See ei olnud nagu nii-öelda reaalne stsenaarium, et nad meile ka kaotaks. Aga kui ma küsiks nii, et kas see Ameerika võit sai Leedule saatuslikuks, siis... No võib nii öelda. Ja, võib öelda, jah. Aga kui nüüd Läti juurde minna, siis... No ma tean, et kõik on väga, väga sillas sellest Läti edust. Mina isiklikult olen lihtsalt kade, kui ma näeks tahaks näha Eesti koondist niimoodi esimese. Ma nagu isiklikult ei saa sellest nagu haibist aru, et ma nüüd vaatan TV6-st Kalev Kruus, läheb nagu täiesti segaseks mingi Läti ja Leedu mängude peale, et nagu nad oleks... Nagu ma ei tea, kas me lähme Kalle Romapera võidab WRC etapis, me lähme, ooo, meie Kalle Soomest, meie naaber. No ei lähe, mina sellest isiklikult aru ei saa. Näiteks võtame Leedu näitel või Salgirise näitel, et siin nagu
Kalev Kruus, siin on veel inimesi, kes nagu võtavadki Žalgiris täiesti kui oma tiimi, mis on nagu minu jaoks jabur ja me oleme nagu jõudnud sellisesse faasi, kus nagu Eesti firma nagu Olibet, Enefit Green toetavad väga suurte rahadega Žalgiris ja Kossu tiimi ja viivad selle raha Eesti korvpallist minema, et kas ma olen nagu ainuke, kes nii tunneb või mis te arvate, et minu mõelest nagu ma ei saa aru, miks me peaksime seda Žalgirist ja Leedut nüüd niimoodi kumardama. No jah, ma selle kohta nagu ei tea, et ilmselgelt see Žalgirisel on nagu sinna mingid bussid lähevad mängudele kohale Eestist, aga Lätist nagu rääkida, sest minu arust on nagu ikkagi nagu tore, et ma ei ole nagu ilmselgelt nii nagu seal Kossu nagu maailmas sees kui Oskar sina ilmselgelt ja see pigem mulle nagu pakub nagu see positiivset, et naaber nagu riik üllatab, aga võib-olla ma nagu küsiks siis, et miks Läti suudab ja meie ei suuda? No ma ei tea, mina nagu vaatan seda sellise vaatevinklik, et miks just Läti, et nagu noh, me võime siin rääkida ju väikse Horvaatias, Sloveenias, mis iganes väikestest liikides. Ja minu jaoks on nagu, ma ütlen, pigem oli see Läti tore, aga mul ei ole mingit tugevat emotsionaalset sidet nagu Lätiga. Ma ei tea, ma olen nagu Eestis sündinud, ma ei ole lätlastega kunagi suve, mul ei ole nagu mingit sidet, kui nagu lihtsalt mingi ajaloolisi filme vaadanud, mingi laulvast revolutsioonist, et nagu, et ma ise nagu ei tunne seda, aga ma olen üleüldiselt korvpallis ikka olnud pigem väikeste poolt ja Läti on siis kõige väiksema rahvaarvuga riik, mis on kunagi korvpalli MM-il 8 jõudnud, et selles mõttes nagu suur saavutus, et jah, no Eesti on ka väike riik, et selles mõttes saab võrrelda, aga see ei ole ka nüüd üli ainulaadne asi, et peame nüüd just Lätit vaatama, eks ole, siin jalgpallis samamoodi ja väiksed riigid on teinud väga hästi, eks paljud erinevad. No Island oli siin üks, aga pluss Läti ju tegi seda kõik ilma oma nagu noh, paperil ja parima mängite ka. No, plus eriti kaledaks ajab, sest et nad hokis ju veel said ka nagu pronksi. Mind ajab isiklikult lihtsalt kaledaks. No väga, väga. Aga kui sa küsid miks, siis no ja. Ma arvan, et Luka Panchi on nagu väga suur põhjus, et neil on maailma tipptasemel treener. Et kas see on võibolla nagu äkki Eesti, kui me võtame Eesti koondise vaatevinklist, et äkki me peaks ka siis nagu selle asemel, et siin korraldada mingisugused sõprusturniire, vabandust, aga minu jaoks FIBA olümpiakvalifikatsioon on sisuliselt sõprusturniir, mille peale pandi ilge raha hakkama. See kukkus hästi välja, kuna see Iisraeli viimane mäng oli otsustav ja tuli täis maja, aga seal oleks võinud kukkuda nagu see palju nukramalt välja. Et võibolla siukeste asjade peale raha panemise asemel võibolla võiks investeerida nagu tipptasemel peatreeneris. No jah, aga see tipptreener, paljud nii-öelda riigid on ju rikkad riigid, Hiinad, Araabia riigid, kellel on palju raha, on proovinud seda ja ma ei saaks öelda, et need on imelisi tulemusi toonud alati. Aga sa arvad, et Läti ja Eesti materjal, okei, seal on väike vahe, aga nagu see Läti koondis, kes praegu mängis no, paperil, kas on Eestist nüüd märgatavalt parem, no, kui jah, meil kõik kohal oleks? Jah, aga sa võid seda paljude kohta öelda. Kõrvutada maailmas 30-40 erineva riigiga, eks ole, et miks just Eesti, et Eesti on ikkagi vastavalt oma materjalile teinud siin viimase 5 aasta jooksul nagu noh, raske hinnat olete nii täpselt seda, et aga noh, laiast aastas on pigem üle tehtud või on Eesti ikkagi läinud tõusvas joones, eks ole, et ma ei tea, ma ei nüüd seda Läti ühekordselt ühe turniiri edu, eks siin on võlu, ega ta ei viinud nüüd seda Läti mängijaid või seda koondist nagu täiesti järgmisele levelile, et nüüd nad ongi seal ja see ongi nii, see on lihtsalt üks turniir. Ma ei oleks üldse üllatunud, kui nüüd Läti siin järgmine aasta olümpiakvalifikatsioonis võibolla kaotub kõik mängud, eks ole, ja see on lihtsalt üks turniir ja seda ühe turniiri edu on noh, see on nii väikestes asjades kinni, et suurepärane saavutus. Ma, jah, ma unistan, et Eesti oleks ka kunagi seal, aga see, et tiiptreenerisse investeerida võib nagu, see on nii ülisuured summad, eks ole, et see nagu võib tulemust ei tule, eks ole, ja ongi kõik, siis on jälle, et miks me ei või kodustada. Aga kui me tuleme tagasi ikkagi selle konkreetse turniiri juurde, siis ega Läti ei olnud nagu ainuke nii-öelda sats, kes kõvasti nagu üllatas, et üldiselt on üldse nagu nii-öelda underdogidel olnud nagu väga hea turniir ja kui nagu üldse mõtlema hakata, et see sama MM-turniir Kossus, eelmine EM-turniir Kossus, jalgpalli MM eelmine ja üldse ajalooliselt, kui me lähme, võtame viimased, ma ei tea kui mitu, jalgpalli MM-i näiteks, ainu, siis kui me räägime, nüüd tuleme tagasi panustamise juurde, ainu, et kui sa oleksid nendel turniiridel pimesi, ilma mingisugust analüüsi tegemata, iga kord panustanud nii-öelda underdogi, ehk siis eeldatavalt kaotavalt võistkonda, ehk siis üle 2 koefitsienti, siis põhimõtteliselt igal turniiril, siin viimased, ma ei tea mitu aastat, oleksid sa olnud kasumis. Et kas on mul õigus, Andri, et jalgpalli MM-ilist on seal nagu
mitte aastat järjest sama. Jaa, ei on, et see on nagu väga nagu, seda nagu datat on nagu siin mitmeid turniire nagu tagasi ja noh, ilmselgelt eelmine, mis meil oli siin finaalturniir, et siis oli ju põhimõtteliselt, ma nüüd ei tea, kas see oli nüüd äkki teisel või kolmandal päeval, kui kohe Saudi-Araabia pani nagu Argentiina taskusse ja no mõned kihlve kontorid pakusid seal mingi ootsel üle 30 nagu, et noh, sa teed selle panuse juba ära ja sul on nagu terve turniir võimest kasumis ja noh, rääkimata, et seal oli veel nagu neid üllatus ja eks neid üllatusi nagu tuleb ikka ette, et see nagu noh, rahvusvaheliselt nagu ma nüüd ei nagu julge nagu väita küll, et seal on nagu mingi kõik need kihlve kontorid, see pricing on mingi hullult kehv, aga no tundub küll, et nagu et seda nagu samplit on nagu nii vähe, et kui sul ongi mäng siin mingi Euroopa riigi ja mingi Ekvadori või mis iganes, et seda nagu nii raske nagu hinnata, mis see nagu reaalne nagu taseme vahe on, sest nad ei ole võib-olla isegi mitte kordagi kunagi enne nagu mänginud. Ja eks see finaalturniir ongi, et see on nagu üks mäng, paljud nagu, noh, seal on nagu, noh, kaalul on üldiselt nagu igas mängus nagu nii palju, et sa põhimõtteliselt kaotad selle ühe mängu ja sul on nagu juba, et noh, võib nagu tagasi lennata. Ja me oleme tegelikult mitu korda ju seda siin ka eelnevates saadetes rääkinud, mõnes küll teises vaatunurgalt, aga et see, et kui sul on nagu vähe andmeid, mille põhjal ootse teha, siis see variatsioon on suur ja kui variatsioon on suur, siis need suuremad ootsid tihti pakuvad nagu, nagu väärtust. Et võib-olla, jah, Kristjan, et kas tulevikus, kui sa pimesi paneksid underdoge, ja ilma, no, nagu, ilma valimata näiteks sama Saudi-Araabia näide, et võib-olla sul läheksid sellise taktikaga peale, aga siis vaatad, et kurat, Argentiina mängib Saudi-Araabia, no siin ma küll ei pane. No see peaks olema siis minu jaoks selline turniir, kus ma võib-olla olen täiesti emotsionaalselt nagu välja lülitatud. Et korvpalli MM-il mul on nagu raske, mul on lihtsalt sisemine selline nii-öelda bias nagu mingi, eks siis nagu poole või mingitele teatud meeskondadele või asjadele, et mul on seda raske teha, pluss noh, sa mõtled, et sa võidad, eks ole, eks see EH nagu ei ole ka nagu mingi meelet, et see ei ole mingi raha auk, eks ole. Et sa lihtsalt pigem natuke võidad mõned protsendid, eks ole, et noh, et no, eeldatavalt, see võib ka kaotus olla, aga midagi ei ole garanteeritud kunagi, et aga üleüldiselt ma olen selles mõttes päri, et mul seda statistikat ei ole nagu kuskilt võtta, aga kui keegi ütleb seda, siis ma nagu täiesti usun. Aga lähme võib-olla nüüd, jah, me oleme siin pikalt rääkid ilma, et me ei oleks poolfinaalidest jõudnud rääkida, et võtame äkki ette 3-5 poolfinaali hinnad. Serbia kohtub Kanadaga ja Ameerika kohtub Saksamaaga. Et kas siin, Kristjan, on sul mingi positsioone? Oi, pakkumised. Oi. No, positsioone, jah, ma ise kaldun siin mõlema Euroopa tiimi poole, ausalt öeldes, et USA ei ole nagu näidanud küll väga stabiilset mängu, et neil see rünnak sõltub nii palju neil kaitsest, et neil on nagu tempo üles saada, kiirünnakuid saada lauapallidest, vahelt lõigetest, millest iganes, et nagu kui Saksamaal on nagu päris pikk pink ja Saksamaa on Euroopa tiimidest, ilmselt füüsiliselt ka kõige tugevam, et neil on pikkust, neil on jõudu, neil on NBA talenti, kes on harjunud mängima nii-öelda ameeriklastega, et ma ise nagu kaldun pigem siin jah, Euroopa tiimide poole sama. Ka Serbia siis ja Serbia, jah, ma ei Serbia on selline kindlasti natukene teistsuguse stiiliga meeskond kui Saksamaa, et aga on ka siin MM-il näidatud väga nagu hea ja stabiilist mängu, et see üks ärakukkumine Itaalia vastu küll oli, aga see oli selline mäng, kus Itaalia oli selg vastu seina, nemad mängisid elu ja surma peale, Serbial oli nii-öelda varu, mentaalselt selline pikk turniir, nad mängivad korvpalli EM-il üle päeva, igapäeva elus ükski Euroopa mänge ei tee seda. See on nagu mentaalselt raske, see on füüsiliselt raske, sul on mingi kuuajane training camp selja taga augustist, selline mentaalsed ärakukkumised on nagu mingi hetk on nagu oodatud seal eriti seal keskel faasis. Ma seda mängu nagu ei vaataks. Sa vaatad, Serbia võitis Puerto Rico, Dominikaani ja Leedut üle 20 punkti. Leedut, kes siis USA-le tegi koslepit, eks ole. Et, minu nimis on Serbia väga kõva tiim. Et, no, ma võib-olla isegi, no, sa siis selle praegu on 2-9. Ja mina, no, ma siin seda Saksamaad ma ei ole otsustanud, kus ma panustan, aga Serbia panus on mul lukus ja ma arvan, et see muidugi tõuseb, kui ma peaks pakkuma. No see on juba ma tõusnud, arvan, et see Serbia, et sa saad nagu, et see nii-öelda selle ma olen nõus. Ja. See on juba liikunud ka, et no, see oli 2-7 enne, ja, siit on juba 2-7. Ma nagu ise eeldasin, et pukid tulevad 6.5 või nagu, ütleme, ma mõtlesin, kas 5.5 või 6.5, et noh, ja alast 5.5 ma olin nõus nagu panustama, et ma olen nagu rahul sellega, aga jah, ma ise ootasin, et saab veel parema ootsi, kuigi ma eeldan, et isegi see 5.5 on nagu hea, aga
ma lihtsalt nagu kogenud panustajana juba oskan öelda, mida nagu pukid arvavad. Kuna Kanada sai nüüd selle Sloveenia on väga nii-öelda mugava match-upi endale. Et, mina isiklikult ei ole nõus selle arvamusega, et minu jaoks Serbia ei ole nagu see kadalik, mille nad on läbi käinud. Et okei, Leedu võitis USA-t, aga üldiselt ma ei arva, et see Leedu võistkond ka midagi erilist on. Nad kaotsid Itaaliale, aga neil ei ole nagu tõsiselt võetavad mänge olnud. Et Dominikaanid, Puerto Rico, ma ei tea, okei, nad ei ole nagu nii halvad, aga ma ei ole näinud, et Serbia oleks, nagu, tal ei ole nagu tõelis siukest, tõeliselt, pole nagu tõestanud minu mõttes selle turniiri jooksul ennast nagu mingisuguses väga, väga raskes nagu mängus, minu silmis. Plus ma siiski, jah, kui ma vaatan nagu paberil, ja minus Kanada on ikkagi hästi mänginud, et okei, siin on nagu see Hispaaniaga üle kivide ja kändude, aga üldiselt, kui sa paberil vaatad, siis see materjali vahe on lihtsalt niivõrd üüratu minu jaoks. No tootsid Brasiiliale väga tähtsas mängus okay. Ja olid Hispaania vastu viimasel verandajal 12 punkti kaotusseisus, eks ole, elu ja surma mängus. Ja ma ütlen, kui sa ütled materjal, ma ei tea, minu võtta, et Milutino centeris on parem mänge kui Dwight Powell. Ta on umbes, ma ütleks, ta on... Kas on? Tal on lihtsalt, ta roll on nagu teissugune, tal on nagu siin turniiril. Ei, ma ei räägi nagu siin statistikast, ma räägin üleüldisest nii-öelda panusest. Kui sa paned Dwight Powelli Serbiasse, siis Serbia, ma arvan, muutub kehvemaks. Et minu, noh, Serbial on seda kvaliteet. Bogdanovic on minu silmis FIBAs, no ütleme nii, ta ei ole päris Shea Gilgeous Alexander, aga ta on kindlasti parem kui, ütleme siin, Barrett või Tort või kes iganes, seal Kanada paremuselt teine mängija. Aga lõpus Kanadal on ikkagi parim mängija platsil, no, Shea Gilgeous Alexander. No, neil on parim mängija, okei, okay. Neil on, jah, aga Serbial on ikkagi, ma ütleks, kokku mängija, see on nagu tugevam, et aga... See mõttes, selleks, et 2,9 ootsiga oleks võite panus, sul peab olema... Serbia peaks umbes 35%, rohkem kui 35% olukordast võitma, et ma, noh, saab näha. Ma isiklikult võib-olla arvan, et päris nii ei ole, aga ma arvan, et on ka mingid panuseid selles konkreetses mängus, millega me mõlemad nõustame, et vaatame võib-olla mingid, siin on sellel turniiril väga hästi läinud nii meil kui ka Paavol eriti mängijad kõrvalpanustega, et üldiselt no üks, mis võib-olla võtame ainult ühe, sest aeg hakkab otsa saama, et üks, mis kindlasti silma jääb, on Guduric. 9,5 liin, läbi turniiri põhimõtteliselt samad liin on vahepeal isegi 10,5. Paavo peab igakord panustanud, meie peab igakord panustanud, et miks nad ei kohanda oma liini? No eelmine kord liikus Ander Roots 1,86 peale, et mäng on homme. Ma julgen arvata, et see liigub jälle. Siin kuulb, et näiteks oli juba 8,5 liiniga, mis on päris... arvestatav vahe nii väikeste punktide seas, et ma eks kuskil see nii-öelda mudel, mis neil arvutab neid ootuse, siis nii-öelda ei ole nii-öelda neid mängukäike sisse võtnud, et Serbia on siin kaks viimast mängu umbes 30 olnud ees viimasel verandajal ja Guduric siis nii-öelda vahetusmängijana on saanud sealt umbes 5-7 sellist lisaminutit, mis on nagu tema oodatud minutit, siis 50% rohkem, kui ta peaks saama. Ja lisaks on ta visanud siin turniiril 70%-lise tabausega, ehk siis nii-öelda tema see punktide reaalne arv on nii-öelda ei ole nagu reaalne, et ta on siin just keskuselt visanud umbes 8-9 punkti, ehk siis sinna kanti, kus see liin on, aga reaalselt ma arvan, et ta saab vähem minuteid ja ma arvan, et ta ei viske nii hästi hea tabausega edas. Ja ma olen nõus, et pikas perspektiivis on see päris kindlasti võitav panus. Me oleme siin muidugi päris pikalt nüüd korvpallist jaurand, et liigume äkki edasi, et võtame kiirelt tennise US Openi ette, sest siin ka poolfinaalid käimas või ilmselt selleks hetkeks, kui meil saade eetrisse läheb, on need juba läbi, aga jah, kui me siin paar saadet tagasi rääkisime... Sa eksid, Oskar. Eksin. Jaa, eksid. Poolfinaalid on ikkagi USA aja järgi oma õttel, et... Okei, okay. Minu paha. No igal juhul Djokovic, Alcaraz, mõlemad, kellel... Mõlemal, me panustasime mõlemale nii-öelda, mõlema võidu peale. Mõlemad selgelt on siis endiselt top 4-as, väga suure tõenäosusega kohtuvad finaalis. Võib-olla lihtsalt kiirelt, et kui me siin eelmine rääkisime sellest, siis Kristjan, sa arvasid, et pigem Alcaraz võiks pakkuda suuremat väärtust kui Djokovic. Nüüd otsid on natukene liikunud, Djokovic 1.75, Alcaraz 2.35. Kas sa oled endiselt, oled seda turniiri jälginud? Poole silmaga äkki, võib-olla terve silmaga, ma ei teagi. Kas sa oled endiselt arvamusel, et Alcaraz on pigem... Ja ma olen ilmselt Alcarazi pool, et sinna tootsid natukene nii-öelda Alcarazi jõuds kindlasti langeb peal poolfinaali, kuna tal on märgatavalt tugevam vastane Medvedevi näol, et siin Shelton on olnud väga suur üllatus Djokovic vastu, et kui me siin vaatame, siis võib-olla mängu ootuse ka, et
selgitab siin natukene, et Djokovic on siin 1-0-6, eks ole, et Alcaraz 1-89. Et jah, et Medvedev on nii-öelda endine US Openi võitja, et noh, teoorias siis peaks olema nii-öelda kõva backil Alcarazile, võib-olla finaaliks nii-öelda füüsiliselt võib jätta välja, aga ma pigem ei usu seda ja kui ja finaal... Seniks mängu, kui Alcaraz jätkab, siis ma julgen pigem arvata, et siit tuleb halvimal juhul 3-1 võit ja... Aga finaalis Alcarazi ootus, kuhu ennustad, et Kihlve kontorid? No, eks ta sinna 2,2 kanti jääb, 2,1 kanti, et siis noh, Djokovic ootus 1,75 praegu 1,06 Sheltoni vastu, et kui palju ta langeb, see on siis sinna 1,7 kanti, eks ole. Üks asi ka, et kui me räägime siin, et võib-olla on nagu väsind, siis ma nagu, kui see nagu taseme vahen ikkagi siuure, seda on nagu Djokovici nagu näitel just nagu kogu aeg näha, et nad nagu tegelikult nad ikkagi nagu hoiavad ka nagu ennast, et Djokovicil on nii tihti nagu see, et nad nagu teeb isegi mingi 2-0 nagu maha ja siis ta nagu paneb selle käigu sisse, siis ta nagu lihtsalt rallib nagu üle. Nad ei mängi nagu seal nagu ka nagu selle täiesti 100% intensiivsusega, kui vastane nagu ei ole nagu, noh, nagu ootsidest näha, siis isegi Alcaraz ta on nagu, esiteks on nagu noor mees veel ka muidugi nagu, aga jah, et teiseks ta on nagu nii palju üle ikkagi, et ma nagu arvan, et ta saab nagu nii-öelda ise nagu hoida nagu ka oma varusid seal ikkagi. No jah, siin poolfinaalis ma arvan, juba ei ole nii palju hoida, et eks see on väike opt on, et see on seal USAs on ülikõrged temperatuurid, et mängid on täiesti läbi. Prantsusmaal oli Djokovic vastu, ta ju kaotas jalakrampidega lõpuks poolfinaalis, et noh, et kunagi ei tea, et noorem mees küll, aga see Djokovic on ka 10 aastat rohkem trenni teinud. Ei, no, ma, ei, ma ei ütle, et see mingi stamina eelis nii tugev oleks, et eks noh, mis üldises seisust on, seda me ei tea. Ja. Et ma arvan, et ma nagu jään nende kommentaaridele kindlaks, mis ma ilmses nii-öelda saates siis välja tõin. Okei, okay, ma arvan, et liigume edasi, sest ees on ootamas meid Eesti ja Rootsi vaheline EM-kvalifikatsioonimäng. Ühe vaataja või kuulaja me sinna ka saatsime, mis ei puuduta absoluutselt praegu oluline, aga minul, kui ma neid koefitsente vaatasin, tekkis selline panustamisidee ja ma ei ole nagu suur nagu jalgpallispetsialist ja ma võib-olla olen paias Eesti jalgpalli vastu tihti, aga arvestades, et meil on ka Rauno Sappinen on ju väljas, meie siis parim ründaja, ja arvestades, et Rootsil on siis aga küllaltki tähtis mäng. Aga minul vaimusilmas ma nagu ei näe, et Eesti lööks selles mängus väravat. Kui sa vaatad äkki jallaga, siin oli see 1-9 oots Eesti alla 0,5 värava. Jah, 1-9. Et mis teie arvate, kas see võiks olla võitev panus või mitte, nagu pikas perspektiivis? Mulle see panus meeldib, ma ei olles nüüd Eesti koondise mänge vaadanud poole silmaga, siis ega siin midagi hetkel kiita ei ole, et võimalusi luuakse väga vähe. Siin noh, jalgpall on midagi nii-öelda selline mäng, kus vahest võib millestki tulla ka väraväks ole, et seal nii liiga palju otseselt vaja ei ole, et see nii-öelda juhus, et aga jah, see nii-öelda tõenäosus ligi 50%-line tõenäosus, et Eesti lõpe ära. Ma ise paneks selle nagu väiksemaks. Mis Andre arvab? Ma arvan, et see on nagu okei nagu hind, et ma nagu ütlesin, et Eesti nagu lööb, et ma pigem nagu arvan, et see on nagu suht nagu nii nagu ta vast on, et üldiselt nagu Ale Kokkil me ikkagi nagu teerulliga nagu üle ei sõideta ja olles ma olen siis käinud kahte mängu nagu laivis vaatamas esimesest kolmest. Austria mäng oli selgelt nagu päris suur. Käisid Austrias? Ja ma käisin nagu seda vaatamas, et suur fan. See oli nagu päris suur nagu üllatus ikkagi Eesti mõttes, et nad olid nagu väga kaua seal mängus. Ilmselgelt nagu Austria kaliibriga meeskond, et nad nagu nii-öelda haldasid nagu palli seal rohkem ja nagu tekits, aga noh, seal nagu tekkiski võimalus Aserite vastu, Aserbaidžaani vastu, ma nagu arvan, et me olime nagu esimene poole kindlasti parem meeskond, aga meil lihtsalt nagu seal see mingi tamp nagu saab otsa nagu lõpi ja päris tihti on see. Et... Sille nagu läbi teema, et meil siin Tuhel häberli all, mitte Tuhel. Nii kõrgel on meil veel tiivadi küünd. Aga noh, see on suht läbiv teema, et siin ütleme kuskil 50-60 minutit suudetakse mängida. Ja siis tossab nagu, otsa mingi hetke. Ja nagu, noh, ja see tundub, noh, minu üks ei tundu nagu nii-öelda
võitev strateegia. Ja see Belgia vastu kodumäng oli, noh, seal me saime muidugi kolmeka, aga noh, see ei olnud ka nagu nüüd selline mäng, et me nagu täiesti nagu, meil on ka olnud siin Ale Kokil, kus me nagu, noh, ei saa nagu mingi Saksamaa tuleb ja lööb meile 7 tükki ja me nagu hakkame treenerid vallandama, et see praegune valik tsükkel vähemalt nagu ei ole nagu nii halb olnud ja siis, noh, Sapinelim selgelt on väljas, aga ma ütleks, et Tanier on nagu, noh, päris nagu hea nagu asendus ikkagi Eesti tasemel nagu, et ta on seal Hongkongis või Hiinas või kus iganes ta nagu praegu, et ta seal Aasia Champions Leagueis nagu lõi kohe nagu värava ka, et noh, et see nagu see vahe ei ole nagu nii suur, ma arvan, et see Sapinen on koondises küll muidugi üli hea nagu olnud, et aga noh, ma ei nagu ütleks, et siin on nagu see väärtus Ander, et ma pigem nagu pigem ei panustaks. Siin tahaks öelda, Ander, et ära räägi mingit analüütilist juttu, et mina olen kindlasti seda Ander, aga noh, selle jutu põhjal mitte, aga ma võib-olla mõtlesin ise, et kuna see võib-olla on mõnus on panna kahe sootsiga, et siis võib-olla on ka siuke variant, et 20-ga saab, et Eesti kaotab. Et Rootsi võidab, aga Eesti ei ole väravalt. Mis selle market on siis? Both teams to score. Plus result, jah. Et jalla kasiinos 20, et kolmu süüa siis on ka 20, et ja, both teams to score on no, et mõlemad ei löö väravalt, ehk Eesti ei löö värava, aga Rootsi võidab. Et Rootsi võidab, siis Eesti jääb nulli peale. No üldiselt see Eesti sportile nagu nii-öelda vastupunustamine on nagu päris okei, okay, et ma teen nagu mitte nagu igas olukorras ilmselgelt, aga jah, et ma nagu enda tutvusringkonnas on kindlasti päris paljud, kes nagu üks kõik, mis tuleb, et siis seal nagu läheb. No kui Rootsit nagu paperil vaadata, ilmselt see nagu koosseis on hirm kõva ikkane. No kes lööb Eesti ära? Sa võtled, et Anier lööb? Ma arvan, et... On kõmmutanud kõvasti koondises. Aga see on tõesti nagu üle 50% tõenäoliselt Eesti ära. Mul on nii raske seda nagu näha, et... No jah, aga Rootsi ei ole ka nagu olnud mingi super nagu impressi. Nad said Austrialt kolmeka, nad okei, aseritele lõid 5 tükki, aga isegi Eesti oli parem. Belgialt nad said ka kolme. Vaata Rootsi materjali, neil on... Ei, no muidugi on ilmselgelt. Aleksander Isak, Champions League, Starting Striker, Premier League, top 4. No Kulusevski on... No neil on väga kõvad. Neil on väga kõvad. Neil on Manchester Unitedi põhikeskaitse, Linda Lööf. Ei, no paperil on ilmselgelt, jah. Aga samas seda võid ka öelda Austria kohta, kus on kõik on nagu Bundesliga mehed ja neile lõime ka nagu suutsime ära lüüa, noh, see on nagu, noh, ma nagu ei julgeks nagu panustada küll, et Eesti nagu lööb kindlasti, aga no, ma arvan ka, et see ei ole mingi nii hull väärtus. Ütle mulle, kes see lööb, Andra. No, Anier. Selles mõttes, et tegelikult on nagu positiivne, et me siin oleme nagu iga saade põhjendus kõigega nõustunud, et nüüd meil on ka nagu eri arvamusi olnud, aga ärme liiga pikalt nagu peatume jääd, siis võib-olla hästi kiirelt, väga kiirelt hästi. Käime meistrite liiga... Joonas Tamm peaga lööb. Meistrite liigas oli alagruppide loosimine ja käime ka nagu siit üle, et kas siit meistrite liiga alagruppide hindadest jäi nagu midagi meelde, et F-alagrupp näiteks, väga tummine alagrupp, kui sa kerid alla. PSG, Newcastle, AC Milan, Dortmund, et on siit midagi silma jäänud teile? Ma ei tea, ma ise natukene kaldun seal nende underdogide peale nende hindade juures. AC Milan ja Dortmund. PSG ja Newcastle on nii-öelda mõlemal on nii-öelda küsimärk õhus, et PSG on siin liigat alustanud just 2 viigi ja 2 võiduga, et ikka natuke üles alla, et kuidas nad siin nüüd peale oma superstaaride lakkumist, nii-öelda uus treener jälle, eks ole iga aasta uus treener. Et ei tea, mis sellest PSG-st oodata. Newcastle peale nii-öelda head esimest mängu on lagunenud, eks ole. Jah, Milan Dortmund, väga soliidsed meeskonnad mõlemad. Ja et rääkite kuulajatele ka siin võib-olla mainida, et siis PSG on oots on 20, alagruppi võit Newcastle 3-25, Milan on 6 ja Dortmund on 6-50. Et mina näiteks, kui ma praegu peaks praeguses olukorras tegema ootse nagu, mina näiteks arvan, et Milan kodus on favoriit, paneks kergeks favoriidiks Newcastle vastu. Aga see ju, need ootsid ju nõustuvad sellega. Et, kuidas see nagu, see nagu ei ole? No ma arvan, et see on põhimõtteliselt ikkagi, et see on nagu tihedam on see, kui siin Milan ja Dortmund on nagu 6 ja 6,5. Et ma arvan, et kuna nagu nad on kindlasti vähemalt kodus, on kindlasti vähemalt Newcastle vastu on Milan näiteks favoriit, siis seal on nagu see peaks nagu olema see grupeering nagu natuke kitsam, et Newcastle 3-25 tundub võib-olla kergelt üleinnatud. Sellega, et AC Milan või Dortmund oleks väärtusena, siis me peame cirka mingi 18% peab olema neil tõenäosus, et nad alagruppi võidavad. Et ma nagu saan aru, et selle nii-öelda protsendi nad tein siin. Jah, no PSG on küsimärke. Ma ei, jah, sinna nagu... See on nii kindel ei ole. Ei, ma panust ise ei pane sinna, aga
jalgpallis suht ettevaatlikult võtan, et siin on Eesti koondise vastu ainult panema. Aga... Ja loodan, et Tamm ei lee nurga löögist peaga ära. Jah, no ma ei tea, Andre võibolla räägib sellest petist välja veel, aga eks ole näha. Okei, aga räägime võibolla seda siis eetriväliselt edasi, sest et me oleme siin päris pikalt jaaranud ja Paavo tahab ka eetrisse saada. Panustaja Paavo. Täna siis praktilise panustamise rubriiki ei tule, sest et ma ei tea, Oliver ei suvatsenud kohale tulla, et ilmselt on autokoolis, ma eeldaks. Slotinovski, jah. Aga ega meil muidugi liiga palju positiivsed uudised, et seal ei olnud, et eelmine nädal oli üks võitav, üks kaotav panus ja siis üks panus on nii-öelda ootel, mille me siis lootsime ja closing line väärtus saada, aga väga ei ole saanud. Aga eks siis järgmine saade saame Oliveriga arutada neid asju. Aga kui nii-öelda Oliveri soovitustega pole väga hästi läinud, siis Paavo on endiselt hävitamas täielikult suurepärast hoogu näitamas, et kuigi nüüd siin see viimane panus Saagarsi under 5,5 söötu tõi nüüd selle roi alla 100, siis vaatamata sellele 37 panusega võiduprotsent üle 70, kasum üle 2500 euro, ehk siis 25 panustamise ühikut. No sisuliselt tähendab seda, et Paavo on kahekordistanud enda bankrolli. Jah, või no enda panustatu summa. Ja. Siin juba võiks öelda, et on aeg panuse ühikut tõsta. Jah, et mis me nüüd siin Paavo kokku võtame, et eelmine nädal oli üks suur hit oli siis üks Paavo esimesed panused, mis nüüd siis öelda setlis eelmine nädal. See on see panus, millest me ka esimeses saates rääkisime, et kuidas väga loogiline järeldus on see, et Ameerika ja Itaalia kohtuvad veerandfinaalis ja Itaalia kaotab. Täpselt nii läks, aga see, kuidas me sinna jõudsime, oli midagi päris sürreaalne ja võibolla, et seal oli küll nagu õnne, et me eeldasime, et Itaalia võidab Dominikaani, nad selle kaotasid, lõi kõik sassi, on ju. Siis oli vaja kuidagi, et Itaalia ikkagi sellest teisest vahegrupist edasi saaks, et selleks umbes lootsime, et Dominikaan kaotaks Puerto Ricale, mida nad tegid, aga samal ajal suutis Itaalia võita hoopis Serbiat üllatuslikult ja võitis alagruppi, mis tundus siis nagu halb, et nad ei lähega Ameerikaga kokku, aga Ameerika suutis omakorda Leedule kaadata. Lõpuks see kõik viis ikkagi selle sama tulemasin, et vist muud nagu kommenteerida kui olete õnneli. No jah, aga kokkuvõttes nagu see fakt, et Itaalia oli väga kerge tee veerandfinaalini. Ja veerandfinaalis on nad nii-öelda... Ka Leedu vastu oleks underdogid. On underdogid ja ootus oli 2,55, et see oli ikkagi nagu selline, ma ei tea, ma nagu tagantjärgi näen, et oli pigem hea panus. Selle panusel oligi nagu, et see, et isegi... Aga jah, seda küll jah, et peale nii-öelda seda Dominikaani mängu oli kohe nagu selline, tundus juba natukene keeruline, aga lõpuks kõik ja... Võibolla siis Paavo järgmised suuremad hitid, et okei, siin mängijate, üldse mängijate turu panustamise, kui me rääksime, et Saagarsi panus kaotus on ju, et seal vist üks kaotupanus oli veel, aga laias aastus vist, ma ei tea, 11.9 või 12.10 või väga, väga, väga hästi nii-öelda korvpalli MM-i mängijate panuseid panustas, aga ka F1-s on ju siis, millest me eelmine saada rääksime, olid väga, väga tugevad tulemused, aga jäi nii-öelda, oleks võinud näppude vahel isegi rohkem jääda, et teeme siis võibolla Monza F1-st või Andre no, kiire recapi. Paavo oli siis siin tulevad. Näita võibolla neid panused, mis ta siis nagu tegi ka meelde tuletuseks. Et seal oli põhimõtteliselt no, Ferraride peale. Paavo oli tugevalt Ferrari peal. Esimene panus, mis oli siis nii-öelda, meil olid vabatreeningute panus, et mõlemad Ferrari sõitjad saavad top 3. Sainz tegi top 3 ära, ootus oli siis 3.25. Ehk siis kui üks neist saab, siis oli juba nii-öelda päris hea kasum. Leclerc jäi neljandaks, väga napilt Perez järgi, ilmselgelt jälle hea väärtus, aga päris suurt hit ei tulda, aga siiski kasum võib rahule jääda. Aga tagantjärgi targana, nagu, vabandus, kui sa tahtsid midagi veel rääkida, aga tagantjärgi targana, et sa eelmine saade mainisid ka, et Sainz ja Leclerc on nagu tegelikult läbi hooaja suht võrdsed olnud. Et kas sa nagu tagantjärgi targana võibolla oleks pidanud seal nagu suuremalt, nagu et hästi, noh, oli küll Sainzi, nii-öelda Ferrari mõlemad on ju, et saad top 6 ja top 3. Okei, seda vist nagu eraldi ei oldki, aga ühes on ka, et võibolla oleks pidanud need panused olema rohkem nagu Sainzi poole, sest et Sainzi ootsid olid selgelt kõrgemad, aga just kui on nagu läbi hooaja võrdsed olnud. Jah, kindlasti oleks võinud Sainzi peale rohkem raha panna, aga tagantjärgi öeldes, aga
ma eeldan, et punktide nii-öelda suhe nendel ikkagi on nii-öelda petlik. Et kui sa vaatad neil näiteks Ootsed, kes lõpetab oma eespool, siis seal on ikkagi Leclerc selge favorit. Ja ma arvan ka, et kui me siin räägime sellest Leclerc ja Sainzi nagu, et seal nagu see olukord, mis on nagu välja tõid, et kui me nägime nagu täiesti nendest esimestest hindadest, siis nagu kõik oli seal nagu balansis, aga lihtsalt kui nagu saate hetkeks oli nagu Leclercile selgelt rohkem nagu seda Ootsi liikumist nagu tulnud ja siis nagu oli see koht, et kus nagu Sainz oli nagu rohkem väärtust. Aga Paavo ja meie olime selleks hetkeks juba ära panustanud. Jah, jah, aga ma nagu jah, et pigem nagu ma arvan, et Sainz tegi ikkagi nagu, noh, see oli väga nagu üllatuslik ikka, et ta nagu, noh, üleüldiselt terve nagu nädala vahets, et ilmselgelt vabatreeningutel oli päris nobe ja siis noh, kvalifikatsiooni pai kinni ja noh, sõidus, noh, jah, et seal Leclercil tegelikult tundus nagu rohkem kiirust olevat, aga ei saanud nagu mööda lõpuks, et seal variante nagu oli ja aga mis teha? Võisaga siis jah, et mis me ikka oskame soovitada, et panustaja Paavo, ma arvan, on tõestanud ennast tõesti, kui üks väga-väga hea panustaja, et soovitan kõigile ühineda Facebooki kommuuniga Petime ja saate seal siis jälgida Paavo panuseid ja siis ka postitada nii-öelda endapoolseid panused, et Paavo siin on omapoolseid kommentaare jaganud, natuke pidanud ka vaidlema, aga Paavo on valmis ka rohkem vaidlema ja kui Paavo jääb jänni, siis tuleme ise appi. Kindlasti meeldiv on näha, et kui ka nagu teised inimesed jagavad oma arvamust ja et see Kossu MM tundub, et on praegu kõige rohkem. Jah, aga on suuri võite tagant järgi. Jah. Kõik on positiivne näha. Ja või siis Discordis, jah. Ja. Nii et jah, hoidke ikka siis Paaval silma peal. Küsimus. Selle nädala küsimuse rubriigis me siis võtame ette ühe lugeja kirja, mis on vähem võibolla küsimus ja rohkem nii-öelda mure. Nimelt meile kirjutas üks vaataja või kuulaja, et ta on teinud või ei, tal ei ole õnnestunud siis Vivapetis teha väljamakset, vaatamata sellele, et ta on korrektselt juba läbinud nii-öelda selle isiku tuvastuse Vivapetis. Ja nüüd, kus ta siis üritab oma rahaselt kontolt välja võtta, siis esitakse talle iga kahe päeva või kolme päeva tagant uued täiesti jaburad nõudmised. Näiteks küsitakse muulgas tema käest sünnitunnistust, mis kõlab ikka üsna jaburalt. Et me peame mainima ka, et enne kui me võibolla täpsemalt räägime sest, et sellest hetkest, kui Vivapet Eesti turule tuli, oli ka meil kolmel Vivapeti suhtes erinevad kahtused, sellepärast, et Vivapeti puhul on tegemist sisuliselt, vähemalt kõik see näeb välja, sisuliselt sama nagu 1xBet. Ja kes siis ei tea, siis 1xBet on nii-öelda Venema kihlvekontor või siis vähemalt Venema omanikega kihlvekontor, kellel küll juriidiline keha on Küprosel ja litsents on Kurako saarel, aga nii-öelda omanikud on kõik on venelased, on ju, ja siis ja me oleme kuulnud nii-öelda väga koledaid lugusi sellest, millega 1xBet või noh, kuidas 1xBet oma kasutajatesse on suhtunud, on ju, et see nad on väga kasutajavaenalikud olnud, nende meetodid on, ma julgeks väita lausa, skämmi lähedased olnud, siis võibolla ka väljaspool nii-öelda panustamist, nad on erinevates skandaalides olnud sellega, et nad vist said Premier League nii-öelda sponsorlepingud ja siis tuli välja, et 1xBetis saab, ma ei tea, pornole panustada või et nad on nagu nii-öelda kuklusi nagu pakkunud, et ühesõnaga, jah, kui te googelate 1xBeti, siis te ilmselt leiate päris palju huvitavaid asju, aga et võibolla omas kogemusest, et Andre, ma tean, et sul on 1xBetis konto olnud, et millised kummalisi asju nad siis on teinud, et ma tean, et neid lugusi on nagu väga palju erinevaid, aga võibolla see sinu kogemus. Ei, no mäletan jah seda porno panustamise aega, et olen nagu näinud seda ja see on nagu minu arust nad kaatsid nagu selle Inglismaa nagu selle nii-öelda panustamislitsentsi nagu, et nad pidid nagu ära selt tõmbama, aga jah. Ja paljudes riikides 1xBet ongi nagu keelatud. Jah, et noh, ilmselgelt kui siin nagu lihtsalt korra googeldada siis reviews või mingit nagu tagasid, et väga nagu üldiselt negatiivsel toonil ja minu kogemus ei ole ka nagu mingi hea olnud, et tegin sinna kunagi, noh, sellest on nüüd aastaid möödas, et kasutaja põhimõtteliselt, noh, ikkagi sellepärast, et Eestis neid kihlvekontoreid nagu ei ole nagu pritsida liiga palju ja noh, peab igale poole nagu kuhu võimalik ikkagi proovid nagu teha
ja peale seda, kui ma seal olin nagu võitnud mingi teatud nagu teatud koguses raha, siis hakkas nagu pihta, et olguga nagu öeldud, et alguses kohe enne, kui ma nagu tegin esimese panuse või sissemakse, kõik nagu sai ka nagu noh, seal pidi vist ID-kaardist nagu pildi saatma ja kuidagi võib-olla aadressi tõestama, et noh, üldiselt see on nagu standard. Aga siis just nagu raha välja kandmisel hakkas nagu jant pihta, et algselt oli see, et nad sarnaselt ka meie vaatajale hakkasid nagu nõudma mingisuguseid nagu X-dokumente. Minult nagu nõuti mingisugust akrobaatilist sooritust, et ma pean nagu selfit tegema endast, kus ma olen ise peal. Ja siis mu ID-kaart on nagu fookuses ja siis samal ajal on ka fookuses taga nagu ekraanil nende nagu e-mail, kus nad nagu täpselt seda nagu nõuavad. Et see on nagu... ja siis nagu mingi noh, päris tihti nagu rejectiti neid asju, aga noh, ma nagu lõpuks sain nagu oma nagu raha kätte, et ma suutsin nagu tõestada ikkagi kuidagi nendele nagu piisavalt, et ma olen ikkagi mina. Aga tihti on ka see, see näeb välja nagu see taktika oleks see, et nad nagu meelega venitaksid, et inimene yeah. Nagu ma ei tea, et näiteks ühes teises Vene kihvakontoris mitte üksiks pett, aga oli ka mul, kellel on, nagu me oleme kuulnud, et Vene kihvakontorite paljudel on sama taktika, on ju, kus mul oli seal, jäi seal mingi võib-olla 100 eurot, on ju, ja siis see oligi nagu, ja lõpuks ma nagu loobusin sellest, sest see lihtsalt nagu oli niivõrd piinarikas protsess, et sa nagu loobusid, ja ma arvan, et sellised inimesed on palju, ja ma arvan, et see on ka teadlik tegemus. Jah, ja noh, mul nagu piirdus seal sellega, aga ma olen ka nagu minu nagu tuttavatel on juhtunud seda ja olen ka internetist lugenud, et see nagu viimane samm, et seda nagu sa ütled, et seda protsessi kõike nagu täiesti absurdseks teha, nagu palutakse, et saadet nagu dokumendi koopia kuskile nagu mingi Venemaa mingi suvalisele nagu aadressile nagu postiga nagu füüsilisel kujul, et see on nagu täiesti ja kui sa nagu, noh, ilmselgelt on see, et kui sa nagu ei täida nende nõudmiseid, siis nad lihtsalt ei maksa sulle su raha välja, seal on üldiselt on nagu kihluja kontoritel, eriti kui nad nagu on, need litsentsid on nagu sellised, noh, see Kuraka litsents on nagu, noh, natuke nii-öelda kaheldava nagu, et seal sa saad nagu suhteliselt palju nagu inimese vastu nagu ikkagi teha ja ega sul jäägi nagu muud üle, et noh, nad lihtsalt saavad sulle öelda lõpuks, et sa ei saagi raha. Aga ja ma ei ole nüüd täiesti kindel, aga ma arvan, et see Kuraka litsents, kui sa nagu nii-öelda pöördud sinna poole. Yeah. Sul on nagu mingi väga nii-öelda selline case, et no pigem on sinu kasuks, aga no ilmselgelt siis nii-öelda need bookid või üksiks pet nagu nad ei eelda, et see inimene nagu teeks mingi ametliku kaebus, et see võtab omakorda päris palju energiat, et just nagu me räägime, et siin on siin mingi... Kohutav protsess ikka, et seda nagu, et teha ja Vivatist siis rääkides, et kui Vivat ka tuli Eestisse, ma proovisin sinna kasuta teha, sain kasutada tehtud ilusti ja esimese deposiidi ajal ei saanud nagu depositi teha, see nagu lihtsalt ei töötanud, nagu oli umbes see nupp nagu ei töötanud, mis iganes ja pöördus nende supporti nagu poole, siis nad ütlesid lihtsalt mulle, et minu ma nagu ei ole oodatud nende juurde. Ja me oleme ka kuulnud teisi lugusi, kus inimesed, kes on üksiks petis, nii yeah. Limiteeritud ei ole saanud. Ja ma nagu, see on mu arvamus, ma nagu ei julge siin nagu mingit konkreetset nagu väljaütlust teha, aga ma arvan, et nad nagu ikkagi saavad, neil on mingi üksiks peti nagu databaas ja nad nagu näevad seda ja siis nad ei taha mind, ilmselgelt see on keelatud mingisuguste seadustega nagu keelatud. Aga... Ja tegelikult, kui me võtame seda kirja, siis lugejaga tõi näite, kus nende kliendi tugi andis sellele lugejale mingisugused nimed, et kellega justkui samu panuseid on tehtud, kellest lugeja poolt kuulnudki, et ka juba see on nagu tundub nagu ja, ei tundu leiale tegemas. No jah, minul see nagu Vivati, noh, Vivatis ilmselgelt ma nagu ei saanudki teha, aga kui nad on nagu põhimõtteliselt sama, mis üksik pekts, mul on nagu väga nagu... Ja kõik viitab sellele. Ja kõik viitab sellele, väga nagu halb nagu kogemus oli seal ja mul on ka palju teisi inimesi, kes nagu, noh, kes saavad nagu... Et üldiselt minu jaoks on nagu väga üllatuslik, et Vihapet üldse Eestis selle nagu litsentsi sai, et jah, kõige selle valguses me nagu edaspidi petime podcastis vähemalt, kavatseme mitte nii-öelda viidata Vihapeti panustele ja ka panustele Paavo nagu Vihapeti. Jah, no sellega on jah see lugu, et nii-öelda pealt näha, kui sa vaadad, siis neil on nii-öelda see keskmine margin kõige väiksem. Mm-hmm. See on nii-öelda selline marketingi trikk neil, et kui sa vaatad peale, sul on... Parimad hinnad just kui. Sul on parimad hinnad, eks ole, ja... Aga kui sa seal näitad ennast vähegi nii-öelda teravamana, siis nad kasutaja põhiselt tõmbavad sul nii-öelda need hinnad alla. Et kui siin nii-öelda peale vaatad, on neil siin võib-olla mingid korvpalli totalid 1.97, 1.97, mis on nii-öelda unheard of. Nagu. Seda, ei ole, hea, seda ei ole kuskil indivis, üli hea, nagu, teen kasutaja, üli äge.
panen kohe rahat sisse värki. Sa logid sisse? Ja teed mõned panused ja sul on paari päeva pärast on see 1.97 muutunud 1.90, siis on 1.85 ja siin on isegi nähtud screenshot, kus margin on seal 15-20% peal, see on 1.70-1.70, eks ole. See on nagu, no see on päris absurd, eks ole. Jah, no, ma ei kiida sellist nii-öelda trikki heaks, et see on nagu minu arust nagu ikkagi nagu nii-öelda... Ja see on nagu sisse meelitamine, eks ole. Aga võib-olla, et lõpetada äkki natuke positiivsematel nootidel, siis tasub nagu ära märkida, et taaskord on meile ka teised inimesed kirjutanud ja näiteks Janek Tallinnast kirjutas meile jälle, kes siis seekord väga asjakohased küsimused tõesti... Väga pikk kiri. Väga pikk kiri ja väga head küsimused olid, aga kahjuks meil on täna pikk saade olnud ja me ei jõua neid nagu küsimusi ette võtta. Aga siiski Janek Tallinnast kirjuta meile edasi, kirjutage kõik teised ka meile edasi. Kristjan, kuhu kõik inimesed meile kirjutada võiks? petimepodcast@gmail.com või siis Discordi kanalesse. Ja, või siis ka Facebooki kommuuni Petime, et kuhu iganes teile sobib. Nii palju ütleme ka, et enne kui me taas kohtume, et siis nagu järgmine nädal jääb saade vahele. Ehk me kohtume üle järgmine nädal. Meil siin üks härra läheb tööülesanded välismaale täitma, et millises formaadis me seda täpselt teeme, ehk siis saab näha, aga jah, kohtumise.